olukorra hindamiseks viime läbi arvutusi ja analüüse. Võttes arvesse teadaolevaid trende elektri tarbimises, koostame tarbimise prognoosid. Tarbimise katmiseks peab ka tulevikus olema igal tunnil piisavalt elektritootmist soojus, hüdroelektrijaamade, päikese, tuuleparkide või hoopis paindliku tarbimise näol. Selliselt analüüsime kõigi Euroopa riikide tarbimist ja kasutuses olevaid elektrijaamu. Arvestame seejuures võimalikke erinevaid olusid, nagu näiteks väga külm või soe ilm, riikide vaheliste ühenduste katkemine, jaamade hooldustööd. Elering vaatab koostöös teiste Euroopa riikidega iga-aastaselt varustuskindluse olukorda järgneva 15 aasta kohta ja avaldab iga aasta lõpus analüüsi tulemused varustuskindluse aruandes. Varustuskindluse seisukohast on hea, kui Eestil on palju ühendusi usaldusväärsete ja samade reeglite järgi toimetavate naaberriikidega. Mida rohkem on erinevaid elektrijaamu ja ühendusi, seda vähem mõjutab üksik avarii süsteemi toimimist. Juhul, kui analüüsid näitavad, et meil on tulevikus varustuskindlusega probleeme ehk elektrijaamu on puudu, võetakse kasutusele riiklikud meetmed, mis garanteerivad puuduolevate tootmisseadmete lisandumise. Kui siiski väga halbade juhuste kokkulangemisel peaks tekkima olukord, kus turule pakutud elektritootmine ei kata kogu tarbimist, siis esimese sammuna võtavad süsteemihaldurid kasutusele sellisteks olukordadeks mõeldud reservvõimsused. Lisaks on Eleringil olemas ka Kiisa avarii reservelektrijaamad, mida saab käivitada nii avariide korral kui ka siis, kui muudest reservidest ei piisa. Juhuks, kui ka reservide kasutuselevõtust ei peaks piisama, on Eleringil ja Elektrilevil välja töötatud plaan, kuidas piirata vajalikus koguses elektritarbijaid. Piiramine toimub juhitult ja ükski tarbija ei pea olema elektrit rohkem kui mõne tunni. Välja ei lülitata elutähtsa teenuse pakkujaid. Oluline on märkida, et varustuskindluse seisukohalt on loomulik, et tekivad ka kõrgete hindadega perioodid. See annab tarbijale signaali vähem tarbida ja tootjatele signaali, et uue jaama ehitamine on majanduslikult mõistlik. Kõrge hind ei tähenda, et varustuskindlus ei ole tagatud. Kuidas varustuskindlus ja hind omavahel seotud on, räägime klipis, kuidas kujuneb elektri hind. Tere päevast ja tere tulemast kuulama ja vaatama Eleringi käesoleva aasta varustuskindluse esitlust. Oktoobris esitlesid Läänemere-äärsed riigid ühist regioonisüsteemi võimekuse analüüsi, kus leiti, et kus kõik 9 riiki leidsid ühiselt, et käesolev talv tuleb elektrivarustuskindluse vaates keeruline. Peamine põhjus selleks on Venemaa agressioon Ukrainas. Täna avaldatud ja esitletav Eleringi varustuskindluse analüüs keskendub Eesti varustuskindlusele, aga põhineb samadel andmetel, mis Läänemere riikide varustuskindluse aruanne ja nagu ikka vaatleb ja analüüsib Eleringi varustuskindluse aruanne ka pikemat plaani elektrivarustuskindluses. Kõnelejaid on tänasel konverentsil 3. Kõigepealt teeb Eleringi juhatuse esimees Taavi Veskimägi tutvustuse Eleringi varustuskindluse aruande põhivaadetest, põhijäreldustest. Seejärel räägib Konkurentsiameti peadirektor Evelin Lee-Pärn Konkurentsiameti rollist varustuskindluse tagamisel ning seejärel kolmandana räägib Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi asekantsler Timo Tatar strateegilise reservi loomise sammudest. Ja nüüd ka mõned praktilised asjad, küsimused. Küsimusi saab esitada kõigile esinejatele. Seda saab teha kirjalikult ja seda saab teha Eleringi veebilehel, kus on siis varustuskindluse konverentsi veebiaken ja selle all on teine aken, kus saab siis esitada kirjalikult küsimusi. Selle veebiakna leiab Eleringi kodulehelt, minnes siis vasakul pool olevas menüüs varustuskindluse alla, sealt varustuskindluse konverentside alla ja sealt leiab
leiab siis tänase ülekande ja sealt alt siis ka küsimuste-vastuste akna. Küsimuste juures palume kindlasti ära märkida oma nimi ja ühtlasi on ka selline palve, et kuna tänane aeg on limiteeritud, siis saame seekord vastata vaid teemakohastele küsimustele. Ja küsimusi saab esitada juba siis, kui esineja kõneleb, aga esitame need siis kõnelejale pärast tema esitluse lõppu. Ja need küsimused, millele ei jõua esineja vastata, siis ajapuudusel, eelkõige siis Eleringi juhatuse esimees Taavi Veskimägi, nendele küsimustele siis vastame pärast konverentsi esimesel võimalusel ja paneme need siis ka üles veebilehele. Aga kõigepealt siis varustuskindluse aruande põhijäreldused ja Eleringi juhatuse esimees Taavi Veskimägi, palun. Aitäh, Elo. Head varustuskindluse huvilised, et aasta on läinud märkamatult mööda, on olnud väga kiire ja tegus aasta ja sel aastal sai natukene ka see varustuskindluse aruande esitlus sõnastatud pealkirjana teisiti kui tavapäraselt, et me oleme sõjas ja ilmselgelt need väljakutsed, mis meie ees on Euroopa energiakriisis lähtuvalt Venemaa agressioonist Ukraina vastu, et need on kindlasti teistsugused, kui nad on olnud varasematel aastatel, kui me eelkõige oleme saanud ja võinud käsitleda elektri- ja gaasivarustuskindluse küsimusi rohkem tavapärastes tingimustes. Aga ilmselgelt selle aasta varustuskindluse aruanne vaatab ka kõiki neid riskitsenaariumeid, et tagada siis, et Eestis tuled põleksid ja kodud on soojad, et mis sest, et kontekst on muutunud, ilmselgelt tarbijate energiavarustuskindlus Eestis peab ja on tagatud. See on see, milleks me siin iga päev Eleringis tööl käime, see on meie vastutus, me tajume seda vastutust ja ka see varustuskindluse aruanne on üks siis oluline samm selleks, et avalikkust informeerida selles osas, et milline on nii selle talve, aga ka pikema ajaline Eesti elektrivarustuskindluse seis. Ja mis kindlasti ei ole ka muutunud, et kui me võime rääkida energiavarustuskindlusest kui ühest sellisest olulisest sammust või sambast energeetikas, siis ilmselgelt varustuskindlus ja hind on tulnud sõjast lähtuvalt ja siit lähtuvalt fossiilsete kütuste tarnetest Euroopasse Venemaalt eelkõige akuutseks, aga üks vastus, mis on olnud Euroopal, on see, et tuleb energiasüsteemi dekarboniseerimisega liikuda veelgi kiiremini, ehk et ka Eleringi visioon, millest lähtuvalt me oleme juba viimased 5-6 aastat varustuskindlust vaadanud, et me tahame tagada Eesti tarbijate varustuskindluse kliimaneutraalsel moel ja Eesti majanduse konkurentsivõimet toetavalt, et kindlasti hinna ja varustuskindluse kõrval ka kliimaneutraalsuse mõõde ei ole kuhugi kadunud, vastupidi. Teatavasti Vabariigi Valitsus on seadnud eesmärgiks, et 2030 peaks siis Eesti suutma tagada oma aastase energiabilansi elektribilansi taastuvenergia põhiste tootmisallikatega. See kindlasti on väga ambitsioonikas eesmärk, aga Eleringi hinnangul ka realistlik ja kindlasti ka Elering oma tegevustega tahab panustada sellesse, et aidata Vabariigi Valitsusel 2030 eesmärk, et me suudaksime oma aastase elektrivajaduse taastuvallikatest toota, saavutada. Mis siis on need varustuskindluse võimekused, et kindlasti need, kes on igapäevaselt energiaturu osalised, teavad seda ja kes on ka varasemaid varustuskindluse esitlusi vaadanud samamoodi, aga siiski käime nad korra üle, et Elering vaatab varustuskindluse aruandes neid võimekusi, kriitilisi süsteemi võimeid 4 samba põhiselt, ehk kõigepealt siis süsteemi võimekus, et tarbimine oleks siis tootmisega ja ülekande võimsustega kaetud.
sealhulgas siis ka salvestusvõimekustega loomulikult, on juhtimise võimekus, et me suudaksime panna siis vastu ja planeerida elektrisüsteemi talitlust selliselt, et reaalajas oleks elektrivarustus kõigile tarbijatele tagatud, võrguvõimekus, et võrk oleks töökindel ja paneks erinevatel hetkedel siis vastu ka potentsiaalselt tormidele ja muudele häiringutele. Ja kindlasti kasvavalt on oluline digitaalne võimekus ehk siis just selle sõja kontekstis me näeme, et energiasüsteem üha digitaliseerub, mis siis ühelt poolt annab meile väga palju uusi võimalusi energiasüsteemi talitluses, aga teiselt poolt loob ka uusi haavatuvusi ja et suuta nende haavatuvuste vastu seista, kindlasti on küberturbe ja küberturbevõimed üks meie top prioriteete. Aga kõigepealt siis 22-23 aasta vaade, et oleme sellest, nii nagu Elo juba rääkis, korra kõnelenud koos regioonisüsteemi halduritega, et Eleringi eestvõttel selline töö juba 5-6 aastat tagasi sai alguse, et ei ole mõtet vaadata ainult süsteemi võimekust riigipõhiselt, vaid on mõtet vaadata süsteemi võimekust vähemalt regioonipõhiselt, kuna Läänemere regioon on suhteliselt hästi võrguga ühendatud regioon omavahel, et ilmselgelt kui on tootmisvõimsuste ülejääk, kandub see kõigile riikidele suuresti üle ja samamoodi, et kui on potentsiaalne puudujääk, siis see puudujääk suure tõenäosusega ei ole mitte ainult ühes riigis, vaid see puudujääk ülekandevõimsuste kandub edasi ka teistesse riikidesse. Seega vaadates süsteemi tootmisvõimekuse piisavust sellel talvel, et see kõige olulisem järeldus on see, et kuigi riskid on kasvanud, on meil kindlaid tootmisvõimsusi rohkem kui potentsiaalne tipu tarbimine ka külma talve korral, aga kui peaks mitmed riskid üheaegselt avalduma, siis see võib tähendada seda, et meil on kõrged hinnad, see võib tähendada äärmuslikel juhtudel ka seda, et tuleb teatud ulatuses elektritarbimist piirata. Aga kui see on selline kokkuvõttev lause selle talve kohta, siis see graafik, mida te siin enda ees näete, siiski annab just selle kindlustunde, et me oleme olnud väga konservatiivsed, nagu on näha siis vasakul. Need tulbad näitavad installeeritud võimsust, siis installeeritud võimsust on oluliselt rohkem kui see võimsus, mida me siis oleme käsitlenud kindla võimsusena sellel talvel. Siin on arvestatud näiteks tuulevõimsust ainult regioonis circa 6% ulatuses installeeritud võimsusest. Siin on võetud sisse ajaloolised andmed elektrijaamade avariilisusest ja hooldustest, ehk sellega on kõigiga juba seda kindlat kättesaadavat ressurssi kohandatud. Lisaks on siin kuskil 5 gigavatti täiendavalt TSO-reserve pluss kuskil 9 gigavatti siis tarbimise poole peal see viirutatud ala tarbimist, mis siis on hinnatundlik. Ehk et see pilt on väljakutsuv, kunagi varem ei ole olnud tootmisvaru tarbimise suhtes nii väikses ülejäägis kui sellel talvel ja sellest lähtuvalt just nende samade riskide üheaegsel ilmnemisel võib olla võrreldes varasemate aastatega suurem risk elektrivarustuskindluse osas tarbijatele.
Aga veel kord on oluline just, et millised need riskid siis on, et iga risk, mida te siin näete, ükshaaval ei ole probleem, et just probleem on siis, kui need riskid avalduvad ja realiseeruvad koos. Kui vaadata nendele riskidele korra täpsemalt otsa, siis kindlasti üks oluline muutus sõjast lähtuvalt, kus me täna oleme, on see, et elektri import kolmandatest riikidest ehk siis Venemaalt on lõppenud. Me ei ole Baltikumi Eesti osas Venemaa importi varustuskindluse analüüsil juba aastaid võtnud kui kindlat võimsust. Soomel on olnud siin aga nii elektris kui gaasis teatavasti veidi teistsugune käsitlus Venemaa energiaimpordi osas. See on muutunud. Kuskil 7 gigavatti aastases arvestuses energiat on turult kadunud. Teiseks on teatavasti sellest samast sõjast lähtuvalt olnud raskusi fossiilsete kütuste tarnetega, ehk siis eelkõige söe ja gaasi tarnetega Euroopasse. On olnud probleeme varasemalt siis sellega, et on olnud ajalooliselt üsna madalad veereservuaaride tasemed Põhjamaades, on olnud suhteliselt kõrge tuumajaamade avariilisus, võrgu pudelikaelad ja loomulikult meil eksisteerib siis risk ka üle talve tõenäolisemalt kui kunagi varem, et Venemaa meid mitte planeeritult ette teatamata ühendab ühtsest Venemaa energiasüsteemist. See analüüs on tehtud nüüd ise septembris ja on häid uudiseid ja halbu uudiseid talve vaates võrreldes selle septembris tehtud analüüsiga. Head uudised on kindlasti need, et hüdroreservide tase on oluliselt parem, kui ta oli tollel hetkel, et ta on seal 20 aasta mediaani juures suures plaanis. Me oleme suutnud lahendada ära suuresti selleks talveks regiooni gaasitarne küsimused, samamoodi Saksamaa ja Poola ja Soome elektrijaamade söetarne küsimused on lahendatud. Muret teeb kindlasti jätkuvalt selle talve vaates Soome ja Rootsi tuumajaamade kättesaadavus, teatavasti Olkiluoto 3, mida me kõik lootsime ja Fingrid ise eelkõige, et see suuresti asendab seda ära kukkunud Venemaa importi Soome, et Olkiluoto 3 ei ole jätkuvalt turul ja täna parim teadmine on, et ta tuleb testideks tagasi elektrisüsteemi detsembris, 11. detsembril ja siis loodetavasti jaanuaris ka täismahus elektri turule. Aga suur pilt on selline, et on väga palju riske, mille eraldi seisev realiseerumine ei ole probleem, elektrisüsteem peab tarbija varustamise vaates sellele kenasti vastu. Kui mitmed riskid summeeruvad, siis võib see tähendada kõrgemaid hindasid tarbijatele ja siis kõige viimases vaatuses ka seda, et tuleb tarbimist piirata. Ma tahaksin hästi põgusalt ka peatuda ühel sellisel kriitilisel küsimusel, mis on olnud avalikus arutelus ka Eestis pikalt fookuses ehk gaasi varustuskindlus ja just selles vaates, et kas on olemas võimekus siis gaasi elektrijaamasid käitada üle talve vajalikus mahus. Ja see pilt näitab seda, et meil on olemas regioonis piisav gaas, et Läti, Leedu, Soome gaasi elektrijaamasid sellises mahus käitada, mis on vajalik siis selleks, et Venemaa elektri
impordist tekkinud auku eelkõige Balti riikides asendada ja olla siis valmis ka selleks olukorraks, kui meid erakorraliselt mitteplaneeritult peaks Venemaa elektrisüsteemist eraldatama, et gaasi elektrijaamad suudaksid pakkuda süsteemi teenuseid. Aga teine märksõna, millest siin juba juttu oli, et ja mis kindlasti tarbijaid ju kõige enam ka huvitab, et kui me ütleme, et kindlad tootmisvõimsusi on olemas tarbimise katmiseks ka külma talve korral, juhul kui paljud riskid üheaegselt ei realiseeru, aga et kui realiseeruvad, et mis siis saab. Ja üks see loogika, mida peab võib-olla ja mida on hea teada ja siin üle korrata, on see, et kuidas me vaatame varustuskindlust. Et kõigepealt siin samas Tallinnas Eleringi majas, kus me täna oleme, asub ka Balti regionaalne koordinatsioonikeskus, mis sellest aastast alustas tööd, kes vaatab siis 7 päeva ette regiooni võimsusbilanssi, et kas tootmine, tarbimine lähevad kokku. Siis juba süsteemihaldurid ise vaatavad T+1 ehk siis päev ette seda pilti, et milline on tootmise tarbimise tasakaal. Päev ette turg sulgub teatavasti siis eelmisel päeval kell 2. Nord Pool Spot on andnud nüüd veel täiendava 15 minutit selleks, et on võimalik teha täiendavaid pakkumisi juhuks, kui siis tootmise tarbimise kõverad ei peaks ristuma. Kui selline olukord juhtub, mida me 17. augustil sellel aastal nägime, siis lisaks sellele, ennem kui me jõuame tarbimiseni, on olemas süsteemi, on olemas kõigepealt päevasisene turg, siis on olemas strateegiline reserv teatud süsteemihalduritel, on avariireservid olemas süsteemihalduritel ja alles peale kõigi selle rakendumist siis jõuame tarbimise või tarbimise piiramiseni. Ja üks asi, mida Elering on tegemas täna, või isegi 2 asja, et üks on see, et me oleme ka oma koduleheküljele üles panemas siis vastavat sellist ankeeti, et kõigil tarbijatel on võimalus anda teada, et kui nad on valmis selleks, et süsteemihaldur sellises olukorras, kui tootmine, tarbimine ei ühti, et tulla Eleringile appi Eesti varustuskindluse tagamisel, et meil on teada need tarbijad, kes on valmis selleks, et me neid alla koormaksime. Kindlasti me koos Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumiga oleme mõtlemas siis ka teise sammuna läbi, et tekitada võimekus selliseks SMS-kampaaniaks tarbijatele, et kõik tarbijad saaksid tulla potentsiaalselt vabatahtlikult appi varustuskindluse tagamiseks. Ennem kui me siis jõuame sinnamaani, et tõesti on vaja tarbimist administratiivselt hakata piirama, selleks me oleme ka Elektrileviga, ehk siis Eesti suurima jaotusvõrgu ettevõtjaga leppinud kokku alajaamade kaupa, et milline on see tarbimise piiramise ulatus. Aga mis siit sellelt pildilt on just oluline, et need samad tarbimise tipud, et me kindlasti, kui me räägime potentsiaalsest riskist tarbimise piiramiseks kõige viimase allikana, kõige viimase võimalusena, kui kõik nii turupõhised kui mitte turupõhised tootmisvõimekused on realiseeritud, siis me kindlasti ei räägi siin 7/24, vaid me räägime potentsiaalselt hommikuse õhtuse tippude äralõikamisest ja see on maksimaalselt vaadates regiooni üldist tiputarbimise mahtu kuskil Soome Baltikum kokku kuskil 20 gigavatti, et me räägime siin ikkagi 10% võib-olla regioonis tervikuna, mitte rohkem.
mis siis tähendab seda, et see on Eesti tiputarbimise juures kuskil 1,5 giga, maksimaalselt 0,1–0,2 giga, mis puudutab väga väheseid tarbijaid ainult mõne tunni jooksul potentsiaalselt ööpäevas. Et ma tahaksin anda seda sõnumit, et kui räägitakse ka potentsiaalselt tarbimise piiramisest, siis kindlasti ei räägita täna selles kontekstis, et kuidagi elektrisüsteem kustub või et tarbijad on kogu aeg elektrita, vaid et see on sisuliselt roteeruv tarbimise piiramine teatud konkreetsetel kellaaegadel. Aga seda kõike ongi võimalik juba vältida siis, kui tarbijad mõtlevad väga selgelt ette ja kuidas on oma elektritarbimise profiili võimalik muuta. Ja mul on hea meel, et vaadates ka näiteks novembrikuud, siis selle aasta novembris võrreldes eelmise aasta novembriga Eesti elektri tiputarbimine oli circa 6% madalam, mis tähendabki seda juba, et tarbijad on selle peale mõelnud, kas siis hinnasignaalidest lähtuvalt, kas siis lähtuvalt sellisest üldisest vastutustundest ja mõttest, et kuidas mina saaksin aidata sellises keerulises Euroopa energiakriisis varustuskindlust Eestis tagada. Et see on kindlasti kõige selline olulisem ka kodaniku käitumine selleks, et me kunagi ei peakski sinnamaani jõudma, et me peaksime hakkama administratiivselt tarbimist piirama või et me peaksime võtma kasutusse turuväliseid TSO-de ehk siis Euroopa või regiooni eleringide käsutuses olevaid reservvõimsusi. Aga see oli selle talvevaade. Nüüd, kui me läheme pikemaajalise vaate juurde ja mis on hästi oluline, on see, et meil on juba mitme aasta jooksul koos Konkurentsiameti ja Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumiga välja töötatud selline 3-sambaline süsteem, kuidas me sellist pikaajalist varustuskindlust vaatame, et teatavasti Vabariigi Valitsus kehtestas Eesti elektrisüsteemi varustuskindluse normi, mis on 9 tundi aastas. Ja see 9 tundi aastas jällegi siis ei tähenda see piirangutund seda, et Eestis pole elektrit, vaid et 9 tunnil, kuni 9 tunnil aastas võiks olla selline olukord, kus siis turupõhine tootmine ei kata ära kogu tarbimist. See standard on paigas, mille vastu me siis iga aasta seda süsteemi võimekust hindame ja see süsteemi võimekuste hindamine ei ole jällegi Eesti põhine. Seesama meie varustuskindluse aruanne, mida ma siin praegult tutvustan, ongi sisuliselt üks väike tulem üle-euroopalisest süsteemivõimekuse hindamisest, mida me siis teeme koos kõigi teiste Euroopa eleringidega iga-aastaselt 10 aastat ette. Ja siis juhul, kui peaks seesama süsteemi võimsuse hinnang andma tulemuse, et me ettevaatavalt ei rahulda Vabariigi Valitsuse poolt kehtestatud varustuskindluse normi, siis on meil välja töötatud ka koos Majandusministeeriumi ja Konkurentsiametiga ka täiendav meede, mida rakendada ja selleks on siis strateegiline reserv. Me juba eelmise üle-eelmise aasta jooksul koos konsultant Afriga tegime siis tööd, et milline võimsusmehhanism Eestisse kõige paremini sobiks ja jõudsime järeldusele, et kõige väiksemat turuhälvet tekitaks strateegiline reserv, mis siis tähendab seda, et on mingid elektrijaamad, mingi juhitav võimsus, mis elektriturul ei osale, elektrituru hinnaformatsiooni ei mõjuta, aga kui siis peaks juhtuma selline olukord, et tootmine ei kata tarbimist, siis on võimalus need reservid käivitada ilma selleta, et tarbija ja tarbimist see kuidagi mõjutaks. Ja kui nüüd tullagi selle aasta analüüsi väga konkreetse tulemi juurde, siis sel aastal analüüsi tulemusena, mis siis esimest korda vaatas 2027-2030 aasta vaates mitte ainult seda, et kas need võimsused on olemas tootjate enda hinnangul, vaid teostas ka Euroopa
regulaatorite ühenduse poolt välja töötatud metoodika alusel ka majandusliku jätkusuutlikkuse analüüsi, siis leidis, et kui me täna näeme hästi kõrgeid elektrihindasid ja suuri elektritootjate kasumlikkust, siis 2027 vaates, nii nagu turg väga kiiresti keeras tarbijaturust tootjaturuks, et me ju 10 aastat sisuliselt nautisime 25-35 eurot megavatt-tund elektrihinda, kus tootjad ütlesid, et ei ole võimalik investeerida nii madala hinna pealt, aga tarbijatel oli see väga soodus. Nüüd on kõrged hinnad, on tootjatel hea olukord, tarbijad ei ole sugugi selle üle õnnelikud, siis on väga suur potentsiaal, arvestades eelkõige taastuvenergia tootmisvõimsuste väga kiiret lisandumist kogu Euroopas ja eriti Läänemere regioonis elektrisüsteemi, et 2027. aastaks jõuame tagasi olukorda, kus elektrihinnad on üsna madalad, CO2 hind väga kõrge, mis tähendab seda, et regioonist soojuselektrijaamad ei pääse elektriturule ja turupõhiselt ei ole põhjust elektritootjatel neid tootmisvõimsusi üleval pidada. Ja kui siis on selline olukord, siis see tähendab seda, et Narva elektrijaamad turule ei pääse ja on potentsiaalne risk, kuna ka omaniku ootus Eesti Energiale lõpeb 2026. aastal, et Narva elektrijaamad pannakse kinni. Samas selle 9 tunni varustuskindluse normi rahuldamiseks peaks olema Eestis kuskil 1000 megavatti juhitavat tootmisvõimsust, mis siis tähendabki seda, et kui 2027 see analüüs, nagu ta täna näitab, Narva elektrijaamasid turul ei ole ja siis me seda varustuskindluse normi ei rahulda, mis siis tähendabki, et selle analüüsi pealt Elering teeb ettepaneku Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumile ja Konkurentsiametile Eestis alates 27. aastast rakendada strateegiline reserv. Aga kui me oleme rääkinud tootmisest ja tarbimisest, siis tootmise ja tarbimise vahepeal on elektrivõrk ja ilmselgelt, kuna pilt on regionaalne, kui me näiteks räägimegi tuuleelektrijaamade tootmisvõimekusest kui kindlast võimsusest, siis me saame üle-euroopaliselt võtta seda arvesse kui 16% kindlat võimsust installeeritud võimsusest, Läänemere regioonis siin 6-7, Eesti puhul 0. Ehk et mida rohkem on meil taastuvenergiat süsteemis ja kui me tahame seda ka varustuskindluse aspektist võtta arvesse, siis me saame seda rohkem käsitleda kindla võimsusena, mida suurem on see ühendatud ala. Kuskil ikka tuul puhub, kuna see tuule front liigub siis ebaühtlaselt, kui me vaatame kogu Euroopa suurt territooriumit. Mis tähendab seda, et riikide vaheliste ühenduste töös hoidmine on väga kriitiline ja on hea meel, et Estlink 2 on kõige kindlam alalisvooluühendus Euroopas olnud ja Estlink 1 on 4. töökindluse vaates ehk alalisvooluühendused on olnud Eestis väga, väga töökindlad ja samamoodi on olnud ka vahelduvvooluvõrgu töökindlus väga kõrge ja nii rikkelisus kui andmata jäänud energia väga, väga madal. Et kui me tuleme tagasi ja vaatame ka siin viimaseid nädalaid, siis ikkagi eelkõige just ka selle talve vaates väljakutse on mitte võrgutöökindlus, vaid ikkagi eelkõige väljakutse on see, et kuidas hoida elektritootmisseadmed töös, kuidas saada kontrolli alla elektrijaamade rikkelisus. See on olnud ka siin viimaste nädalate, kui me oleme näinud regioonis siin 5-6 giga tootmisvõimsust avariiliselt või hooldustes väljas, siis see on võti, millega tuleb tegeleda.
kindlasti on küsitud hästi palju, et mis siis on see pikk vaade, et kui me teeme ettepaneku strateegilise reservi rakendamiseks kui selliseks turuväliseks tagavarameetmeks, et tagada, et tarbijatel tuli põleks ja kodu oleks soe, siis hea meel on öelda, et ühelt poolt on muidugi tarbijate jaoks on kõrge hind mure, aga teiselt poolt on lihtsalt hea meel öelda, et see majandusloogika töötab, et kui hinnad olid madalad, siis tootmisinvesteeringuid ei soovitud teha, kui hinnad on kõrgeks läinud nüüd viimase aasta jooksul, siis see soov elektrivõrguga liituda nii tootmis- kui salvestusseadmetega on väga suur ja võib-olla see kokkuvõte on see, et kui nüüd summeerida, et kui palju juba on taastuvenergia tootmisvõimekust võrgus ja kui palju on siis liitumislepingutega, mitte esitatud liitumistaotlusi, vaid liitumislepingutega juba kaetud potentsiaal ja võttes arvesse, et me siiski vähemalt ühe meretuulepargi rajame, siis sisuliselt selles kombinatsioonis 2030 vaates on võimalik kliimaneutraalselt tagada Eesti elektri tarbimisvajadus ehk et elektrivõrk on suuteline siis tagama 2030 Eesti tarbijate elektrivarustus kliimaneutraalsel moel. See potentsiaal on seal nii võrgu kui liitumislepingute läbi, et ma arvan, et see ei ole sellest lähtuvalt utoopiline eesmärk, vaid tegelik reaalsus, need projektid kas juba on olemas või on töös siis maismaal ja kõige suurem väljakutse ongi see, et kuidas siis selles vaates vähemalt üks avamere tuuleelektrijaam võrku saada. Ja kõige viimasena ma hästi põgusalt puudutan ka juhtimise võimekust, et siin on nagu hästi oluline varustuskindluse vaates võib-olla jagadagi see juhtimise võimekus samamoodi kaheks. Selle talve vaates on kindlasti kõige suurem väljakutse, et kuidas olla maksimaalselt hästi ettevalmistatud siis mitte planeeritud erakorraliseks eraldumiseks Venemaa elektrisüsteemist. Me oleme teinud siin hästi palju tegevusi alates siis sellest, et elektrikaubandus on Venemaaga lõppenud. Me proovime hoida Baltikumi elektribilanssi tasakaalus, mis siis igasuguse potentsiaalse eraldumise teeb meie jaoks oluliselt lihtsamaks. Me oleme kokku leppinud Põhjamaade süsteemihalduritega nende sagedusreservide toe. Me oleme kokku leppinud Mandri-Euroopa süsteemihalduritega, et kuidas siis nii tehniliselt kui juriidiliselt väga kiiresti ja me täna hindame kuskil 6–12 tunni jooksul suuta Balti elektrisüsteem ühendada Mandri-Euroopa elektrisüsteemiga. Ja loomulikult pikaajaliselt on väljakutse see, et kuidas siis selline korraline sünkroniseerimise projekt viia lõpuni just sellisel kujul, et see ei suurendaks riske Eesti elektritarbijale. Et on ka küsitud, et miks me, kui me oleme erakorraliseks sünkroniseerimiseks valmis, et miks me siis kohe nüüd juba ise korraliselt ei sünkroniseeri ennast Mandri-Euroopaga. Just sellepärast, et me ei tahaks võtta neid täiendavaid riske Eesti elektritarbijale, me ei tahaks võtta neid potentsiaalselt täiendavaid kulusid, mis siis tuleb teha selleks, et neid riske kiirkorras maandada, et me oleksime valmis mitte ainult siis sünkroontöös Mandri-Euroopaga saama hästi hakkama, aga kuna meie sünkroontöö saab olema Litpol-Link 1 ehk ühe vahelduvvoolu ühtedel mastidel oleva kahe vahelduvvoolu ühenduse läbi, siis see risk, et me võime igal hetkel jääda saartalitlusse on väga suur. See tähendab, et see tööriistakast, mis süsteemihaldurite käsutuses on ja peab olema, et see peab olema ennem valmis, et me ei saa minna korralisele sünkroniseerimisele vastu olukorras, kus meil on liinid maas ja sünkroonkompensaatorid näiteks pole.
et see kokkuvõte on ilmselgelt see, et me oleme täna valmis paremini, kui me oleme eile ja homme veel paremini valmis kui täna, nii et iga võidetud päev meie võimet saada hakkama tarbijale mitte täiendavaid riske elektrivarustuskindluse mõttes panemata on suurem. Aga sellega ma omalt poolt selle varustuskindluse aruande ülevaate lõpetaksin. Aitäh! Aitäh! Meil on tulnud ka mõned küsimused ja kõigepealt küsitakse siis, et kui täitub Eleringi visioon ja aastal 2030 tagatakse varustuskindluse Eestis kliimaneutraalsete vahenditega, siis milline saab olema Eesti elektriportfelli sisu? Ilmselgelt, kui me räägime 2030 kliimaneutraalsel moel varustuskindluse tagamisel, see kindlasti ei tähenda seda, et meil ei ole juhitavat võimsust. Muidugi on meil juhitavat võimsust. Millest siin jutt käib? Energiabilansist. Et kui meil on 9,5–10 teravatt-tundi aastane Eesti elektritarbimine, näiteks 2030, siis me oleme suutelised taastuvallikatest ka nii palju energiat tootma. Aga see tähendab seda, et ilmselgelt sellistel talvistel tiputundidel me jätkuvalt vajame juhitavat võimsust, me vajame salvestusvõimekust. Ehk et see portfell saab olema suures plaanis kombinatsioon suuremahulisest tuuleelektri tootmisest, hajutatud päikeseelektrijaamade tootmisest, salvestusvõimekusest ja 1-2 kiirelt käivituvast gaasielektrijaamast. Te olete rääkinud Euroopa Liidu elektriturust, mis ulatub Nordkapist Gibraltarini, et mis tõttu Narvas asuvad elektrijaamad ei oma erilist tähtsust. Kas see pädeb ka täna? Ja see pädeb ka täna ja nii nagu see meie aruanne sel aastal ka väga hästi näitas, siis ja millest me tegelikult ju olemegi rääkinud, et kui on jäänud kuidagi valesti kõlama, et Elering on põlevkivi elektrijaamade vastu, et kaugel sellest, et me oleme olnud tehnoloogia neutraalsed, aga nii nagu ma siin ka sissejuhatuses tutvustasin meie visiooni, siis me tahame tagada Eesti elektritarbija varustuskindluse kliimaneutraalsel moel ja teatavasti põlevkivi elektrijaamad on väga suure CO2 emissiooniga soojuselektrijaamad ja me oleme näinud, et selle CO2 hinna juures ja potentsiaalselt suure hulga taastuv elektri tootmise juures lihtsalt Narva elektrijaamad ei ole majanduslikud jätkusuutlikus, mida ka selle aasta varustuskindluse analüüs nüüd täiesti mustvalgelt demonstreeris. Nii et me ei taha öelda mitte midagi selle kohta, et ei ole olemas elektrijaama, mis on halb või mis on hea, aga kui on selgelt seatud selline poliitiline eesmärk, et energiasüsteem dekarboniseerida, see paratamatult tekitab olukorra, kus soojuselektrijaamad, olgu nad siis põlevkivi või kivisöe elektrijaamad, ei ole jätkusuutlikud, tulevad teist tüüpi, kas siis ilma CO2 emissioonita või väga madala CO2 emissiooniga elektrijaamad, mis on turul rohkem konkurentsivõimelised. Aga veel kord öeldes, et see üleminek sujuv oleks, et tarbijal tuled ei vilguks vahepeal. Sellepärast ongi Elering tegemas ettepanekud luua strateegiline reserv, need põlevkivi elektrijaamad võtta strateegilisse reservi nii kaua, kui meil on olemas see kindlustunne, et see uus tootmisvõimsuste kombinatsioon ilmselgelt tagab Eesti tarbijate varustuskindlused, et sellest lähtuvad kindlasti põlevkivi elektrijaamadel ka peale seda, kui nad turule ei peaks mahtuma, on väga oluline roll siis turuväliselt olla valmis sellisteks olukordadeks, kus ühel või teisel juhul siis ei peaks tootmine tarbimist katma.
Kui me oleme olukorras, kus Balti riigid on sünkroniseeritud Mandri-Euroopaga, mida tehakse siis ja mis saab siis, kui Harmony Link ja Litpol Link lakkavad töötamast? Korralise sünkroniseerimise eeldus ja kogu see võimeehituse eeldus, mis me siin Baltikumis täna teeme, ongi see, et Baltikum peab olema suuteline töötama ka isoleeritud saarena, 3 Balti riiki koos. Ja sellest lähtuvalt just see sama mõte, et me peame kõik need võimed välja ehitama, alates võimest tagada piisav inerts elektrisüsteemis kuni selleni, et meil oleks olemas piisava hulk liine, et ka N-1 või isegi N-1-1 olukorras hoida Balti elektrisüsteem omavahel koos. Et kui me kolmekesi oleme koos, siis ilmselgelt meil 2025 edasi on olemas võimekus opereerida ka sellises olukorras, kus me kaotame sünkroontöö, kus me kaotame ühe või ka potentsiaalselt 2 elementi Balti elektrisüsteemis. Miks varustuskindluses võetakse aluseks just aastaperiood, mitte kvartal, kuu või päev? Elektrit on vaja iga tund, samas ladustamisvõimalus on pigem 24 tundi. See on selline aastase bilansi pealt, loomulikult see modelleerimine, tõenäosuse modelleerimine, see lähebki kõigi 8760 tunni peale tagasi. Vaadataksegi iga tundi, modelleeritakse iga tundi, lihtsalt see tulemus summeeritakse aastapõhiselt kokku. Ja siis mitmetunniseks katkestuseks peab olema valmis tarbija juhuks, kui Venemaa ootamatult meid desünkroniseerib? Suure tõenäosusega ei tähenda see mingisugust katkestust tarbijale, et ma olen suhteliselt kindel just selles olukorras, kus meil on võimsusbilanss, kus Baltikum on tasakaalus, me ei ole negatiivse võimsusbilansiga Venemaa suhtes, et me suudame selle olukorra selliselt ära juhtida, et seda tarbija mitte kuidagi ei tunne. Pigem on murekoht see, kui me räägime potentsiaalsest ohust selleks, et tuleb tarbimist piirata. Et kui juhtubki selline olukord, et me oleme Venemaast eraldatud, me töötame siis juba sünkroontöös Mandri-Euroopaga ja sel juhul potentsiaalselt näiteks kaotame Narva elektrijaamad ühel või teisel põhjusel ja siis kaotame veel mingi elemendi elektrisüsteemis. Vot siis võib tekkida probleeme, et kas see tootmisvaru, mis on meile kättesaadav, on piisav selleks, et tarbimist katta või mitte. Nii et lühike vastus on see, et suure tõenäosusega ei tähenda ja tarbija ei tunnegi seda, kui me lülitume Mandri-Euroopa elektrisüsteemi ringi ühtsest Venemaa elektrisüsteemist. Eleringi võrgus on umbes 2000 megavatti ulatuses välja ehitatud liitumispunkte, mis ei ole kasutusel. Et mida peaks tegema, et need võimsused reaalselt kasutusele võetaks? Elering on teinud siin mitu ettepanekut, et üks ettepanek on, ja mis on ka täna arutelul, on siis see, et rakendada sellist täiendavat tasu, et kui 2 aasta jooksul liitumispunkti väljaehitamisest ei ole liituja võtnud antud liitumispunkti kasutusse, et siis ta hakkab maksma täiendavat tasu, sest võrk on avalik hüve ja kui keegi on selle avaliku hüve enda huvides broneerinud, aga ühiskonnale midagi tagasi ei anna, siis on täiesti õigustatud, et ta selle hüve kasutamise eest ka täiendavalt tasu maksab. See on üks pool. Teine pool, mis on olnud Eleringi ettepanek, on see, et väiketootjate puhul, näiteks tootjad kuni 200 kilovatti, et nende tootjate puhul me ei rakenda
siis sellist süsteemi, et võrgu tugevdused tuleb liitujal endal kinni maksta, et me sisuliselt nii-öelda sotsialiseerime siis need võrgu tugevdused ja teeme need investeeringud siis, kui nad on vaja. Et me täna teeme need arvutused kõik ette tootja liitumise puhul, et kas ja milline element millalgi ülekoormub ka piirsituatsioonides. Sel juhul me saaksime oluliselt ka kiirendada nende väikeste hajatootjate liitumist elektrisüsteemiga ja tehes need võrgu tugevduse investeeringud, olgu need siis jaotusvõrkude või põhivõrgu poole, alles pärast seda, kui on ilmnenud siis probleem ühe või teise võrguelemendi ülekoormumise läbi. Mida õigupoolest tähendab strateegilise reservi kasutamine? Kas see tähendab, et Elering hakkab ka Kiisa jaamaga igapäevaselt elektrit tootma? Ei, vastupidi, et nii nagu ma ütlesin, et kõigepealt, et Kiisa on avariireserv elektrijaam, Kiisa ei ole strateegiline reserv. Strateegiline reserv on siis täiendav reserv, mis ei ole üldse Eleringi oma, mida me ostame siis tootjatelt. Selleks me teeme vähempakkumise, juhul kui Vabariigi Valitsus siis otsustab loomulikult strateegilise reservi sisseseadmise, mis ettepaneku me teeme. Ja see on võimsus, mis turul ei osale. Et see on ka samamoodi, et kui ma ei tea, jagangi ta siis 3, eks ole, suures plaanis, et on turupõhised tootmisvõimsused, mis siis formeerivad nii päev ette kui päevasisese hinna. Siis on, kui seal ei peaks ja mitte ainult siis tootmisvõimsused, ka paindlik tarbimine ja salvestusvõimekused, siis on nii-öelda strateegiline reserv ehk siis reserv, mis on just selleks olukorraks vajalik, kui tootmine ei kata tarbimist ja siis on avariireservid. Sest on palju küsitud ka siin kõrgete hindade puhul, et miks Elering ei kasuta näiteks Kiisa avariireservi elektrijaama sellisel juhul, kui on kõrge hind. Et see vastus on hästi lihtne, et ega ka kõrge hinna olukorras, kus tootmine ja tarbimine näiteks ei pruugi kokku minna, võib juhtuda see olukord, et ja ilmselt elektrisüsteem on veelgi rohkem pingeline ja sellest lähtuvalt võib selline olukord esineda suurema tõenäosusega isegi, et mingi süsteemi element võib minna katki, mis tähendabki seda, et Kiisa avariireserv elektrijaam, teised avariivõimekused regioonis peavad olema suutelised näiteks Nord-Balti katkiminekut hetkeliselt asendama, et tagada jätkuvalt regiooni elektrisüsteemi võimsusbilanss. Ja võtame veel viimase küsimuse. Kui mitu megavatti strateegilist reservi on 2027. aastal juurde vaja ja kas nende varade opereerimisele on ka mingisugused ootused, näiteks käivitamiskiirus? Me oleme öelnud, et me tahame näha, et oleks Eestis vähemalt 1000 megavatti juhitavat võimsust, et tagada siis 9 tunni varustuskindluse kriteerium ja sealt tegelikult siis hakkab kogu see arvestus pihta. Tõenäoliselt see saab olema siukse 3-4 ja ma arvan, et varustuskindluse või strateegiline reserv eelkõige on siis varad, kas siis mis ehitatakse või on olemas ja suure tõenäosusega just varad, mis on olemas, strateegilisse reservi liiguvad, siis kui see on näiteks põlevkivi elektrijaamad, siis see on 3-4 põlevkivi elektrijaama ploki ulatuses. Aitäh, Taavi! Ja aeg on otsa saanud isegi natukene üle ja meil on veel 2 esinejat. Aitäh. Nii et ma palun siia Konkurentsiameti peadirektori Evelin Pärn-Lee. Ja tuletan samal ajal siis ühtlasi ka meelde, et kui nüüd Taavi Veskimägil oli küsimusi, mida me ei jõudnud siin ära küsida, siis nendele küsimustele me vastame hiljem kodulehel ja paneme vastused sinna ülesse. Ja ka Konkurentsiameti peadirektorile võib esitada siis kirjalikult küsimusi, mida me siis küsime pärast esitlust. Palun. Tere. See esitlus. Ja, palun. Ja, tere. Ja pult ka millega? Sellega läks vist siin. Siin on, aitäh. Tere, mina olen Evelin Pärn-Lee, olen Konkurentsiameti peadirektor ja mul on tegelikult ära ütlemata hea meel,
et Elering Konkurentsiametit palus siis selle teemaga ka väikest esitlust tegema. Ja siinkohal ma mõtlesin, et ma tegelikult võib-olla selgitan ka vaatajatele ja ka saalis viibijatele, et mis on siis tegelikult Konkurentsiameti roll üldse selle varustuskindluse tagamisel, et see, et me oleme energiakriisis või energiasõjas, no see ei üllata tõesti kedagi ju. Ja kohati on Konkurentsiametil ka selline tunne, et üldsuse selline ootus on, et Konkurentsiamet tegeleks ka kõikvõimalike energiakriisi lahendamise situatsioonidega, aga tegelikult on Konkurentsiameti pädevus ju ikkagi paljuski piiratud ja Konkurentsiameti roll kui selline väga selgelt on teostada riiklikku järelevalvet elektrituru toimimise, turuosaliste tegevuse ja varustuskindluse üle. Et see Konkurentsiamet ise ei tooda ühtegi juppi ega megavatti energiat. Küll me teostame tõepoolest seda konkurentsi olukorra järelevalve kontrolli ja siin on hästi oluline teha vahet ka sellele, et Konkurentsiamet on, kui ma võrdlen teiste sarnaste ametitega mujal maailmas, üsna unikaalses olukorras, sest meil on Eestis Konkurentsiamet selline kahesambaline. Meil on siis regulatsiooni pool ehk siis Konkurentsiamet kui regulaator, kui energiaturu regulaator, mis tegelikult ju tegeleb siis konkurentsi sihukese ettevaatava visiooni elluviimisega, ehk siis me reguleerime ex ante turu olukorda ja siis on konkurentsi järelevalve, millega tegeleb meie konkurentsi järelevalve pool, mis tegeleb siis sellise turu analüüsimisega, järelevalvamisega ex post ehk siis pärast. Ja see, millest me täna räägime, tegelikult see varustuskindluse teema on ju just nimelt see ettevaatava visiooni küsimus. Olles nüüd seda kõike teile selgitanud, siis küll nüüd Konkurentsiamet jälgib siis ettevaatavalt ka seda, et kas turuosalised ka nendesse energia tootmisvõimsustesse investeerivad piisavalt. Ja seejuures on siis seadusandja andnud ametile ka sellise volituse, et me võime kohustada süsteemihaldurit korraldama konkursi uute tootmisvõimsuste energiasalvestusseadmete ja nii edasi ütleme meetmete loomiseks, kui nüüd selle varustusaruande ja varustuskindluse aruande, mida siis süsteemihaldur korra aastas välja annab, kui nüüd selle alusel on näha, et see süsteemi tootmisseadmete võimsuse varu on väiksem kui see, mis on see tarbimisvõimsuse rahuldamiseks vajalik. Või siis on seal mingid muud näiteks keskkonnakaitselised eesmärgid. No mida me oleme siis nagu teinud? Ma mõtlesin, et kuivõrd see meie roll ei ole ju, nagu ma ütlesin, meie ei tee ise varustuskindlust, me ei taga, küll me teostame järelevalvet selle varustuskindluse üle ja võib-olla on siis vaatajatele huvitav teada, mida Konkurentsiamet on siis teinud. No me paljuski, meie tegevus põhineb sellele, et me jälgime, analüüsime ja teostame järelevalvet, nagu ma enne ütlesin. Ja mida me oleme teinud näiteks varasemalt, et me oleme päris mitmed siin toodud näited ehk tulevad ka saalis viibijatele ja televaatajatele tuttavad. Et näiteks kui Jõgeval toimus siin eelmisel aastal suur katkestus, toimus piirkonna alajaama põleng, siis amet teostas järelevalvet seal. Me oleme teinud ka järelevalvet näiteks Eleringi ja Elektrilevi tegevuste suhtes seoses nüüd võrguühenduse katkestusega aastal 2019 Võrus ja selle lähiümbruses. Meil on ka mõned sellised näited, kus me järelevalve tulemusena me oleme teinud ka siis ettepaneku ja ka lausa ettekirjutuse, et näiteks üldtingimusi peaksid muutma ja turuosalised. Et selles mõttes see on võib-olla jällegi näide sellest, et mida Konkurentsiamet siis teeb. Nüüd, kui vaadata Eleringi varustuskindluse aruannet, mida Eleringi juht meile eelnevalt just põhjalikult tutvustas, siis ka meid teeb murelikuks see asjaolu, et mis seal siis välja toodi, et Eesti põlevkivielektrijaamad ei pruugi aastast 2027 olla enam elektriturul konkurentsivõimelised. Samas on nagu Elering ka välja tõi, on teinud Elering ettepaneku
nüüd eelkõige siis Majandus-Kommunikatsiooniministeeriumile, aga ka siis Konkurentsiametile strateegilise reservi väljatöötamiseks ja rakendamiseks. Siin tegelikult ei ole midagi võib-olla uudset ega ebatavalist, et see praktika või see lähenemine on üsna selline seaduses või reeglites ette nähtud, et mis siis sellisel juhul ameti roll jällegi on, et meie seda strateegilist reservi ise välja ei tööta, küll Konkurentsiamet peaks läbi viima siis teatavad toimingud, näiteks analüüsi selleks, et kuidas see strateegilise reservi väljatöötamiseks vajalikud analüüsid ja tegevused, ja me nimetame seda ise turutõrgete analüüsiks, et mis selleks on vaja. Et amet siis analüüsib ja püüab välja selgitada, mis on need võimalikud regulatiivsed moonutused, seadusest tulenevad siis võimalikud moonutused ja turutõrked, mis võisid viia selleni siis, et tekkinud on selline varustuskindluse probleem või mis on aidanud kaasa selle tekkele. Täna meil ei ole veel seda analüüsi läbi viidud, et me oleme oma maja sees arutanud, et selle analüüsi me ilmselt jõuame läbi viia nüüd järgmise aasta esimese kvartali jooksul. Ja eelkõige on selle analüüsi mõte siis see, et see analüüs peaks võimaldama välja töötada need meetmed, mis aitavad siis neid turutõrkeid või võimalikke regulatiivseid moonutusi kõrvaldada. Hästi oluline on see ka, et ega siin Eesti ei toimi ju vaakumis, nagu te siin tegelikult ka Eleringi ettekandes nägite, et me toimetame vähe sellest, et me oleme Euroopa Liidu liikmesriigid, on meil tegelikult ju ka teised naaberriigid, kes sõltuvad siis meie enda varustuskindlusest, mis tõttu on ka hästi oluline, et need võimalikud analüüsid ja tegevused, need ka kooskõlastatakse laiemalt, mitte ainult Eesti siseriiklikult. Ja ega ma ausalt öelda siin pikemalt võib-olla ei räägikski, sest nagu ma ütlesin, Konkurentsiameti roll kui selline varustuskindluse tagamisel on paljuski selline järelvaataja roll ja meie ülesanne on, me oleme uhked selle üle, on ikkagi tagada seda, et tarbijatel, mul on hea meel lugeda kõigepealt öelda seda, et Eleringi eesmärk on tagada, et tarbijatel tuled põleksid ja tuba oleks soe. Meie eesmärk on tagada, et see tuba oleks soe ja tuled põleksid ikkagi tarbijatele taskukohast tingimustega ja tarbijate heaolu on eelkõige see, mille suunas me liigume või mis on meie paljuski meie eesmärk, aga aitäh. Ka teile on tulnud mõned küsimused ja kõigepealt siis selline küsimus, et mis on teiste riikide regulaatorite meelsus ja plaanid praeguse energiakriisi tingimustes, et kas ka riikide vahel toimib koostöö? Absoluutselt, mul on seda nii hea teile öelda, et ma just viibisin päris pikalt ühel konverentsil, kus osalesid ka väga mitmed teised regulaatorid. Nagu ma ütlesin, Eesti on mõneti selline unikaalne, et meil on regulatsiooni pool ja konkurentsijärelevalve pool ühes ametis koos, mis tähendab, et meil see sünergia toimib väga hästi maja sees. Väga paljudel teistel liikmesriikidel on need kaks eraldi ametit. Aga on ka neid ameteid, mis on väga sarnased Eestile. Ja näiteks selline on Hispaania, Holland ja suhtlesin ka nende ametite juhtidega ja tegelikult nende number 1 teema on täna ka energia, mis on nagu väga huvitav, et ei ole midagi erakordset siin, mis meil toimub. Läti-Leedu kolleegidega oleme ka muidugi igapäevaselt ühenduses ja ka nende teema on energiakriis. Nii et selles mõttes see koostöö toimib väga, väga tihedalt ja nende number 1 teema on ka energia. Et ei oleme üksi selles küsimuses. Kas Konkurentsiameti koostöö Nord Pooliga sujub, et teatavasti te tegite ettepanekud, et kuidas muuta seda elektrituru algoritmi paindlikumaks? Et kas see koostöö sujub ja kas seal on edasiminekut? Ma väga tänan selle küsimuse eest, kes iganes selle küsimuse püstitas. See on jällegi hea näide sellest, et me mõtleme, et me oleme siin Eestis jube väiksed, et meist ei sõltu mitte midagi. See turg on nii väike ja Nord Pool on ju nii suur ja seal on ju nii palju liikmesriike, kes samamoodi Nord Pooli kasutavad. Aga see on üks hea näide sellest, kuidas Eesti, Läti, Leedu ühine koostöö, regulaatorite ühine koostöö viis väga, ütleme siis sükse tõhusa ja kiire lahenduseni, kus Nord Pooli sugune börsikorraldaja võttis meie soove kuulda ja kiiresti ju viis sisse muudatused, mis võimaldavad tegelikult juba täna meil siis niinimetatud seda second tendering ehk siis seda sellist nagu pakkumuste avamist. Minu arvates see juba iseenesest näitab, et see koostöö toimib.
muidugi on alati küsimusi ja see on niisugune protsessi tavapärane osa, aga koostöö toimib. Väga tore kuulda. Aga siis veel selline küsimus on tulnud, et kuidas motiveerida tarbimise juhtimist? Et kas Eleringi võrgutasus peaks olema selleks mingi eraldi raha ette nähtud? No see on nüüd küll hea küsimus, et aga see on nüüd puhtalt minu isiklik arvamus, see ei ole tõesti ameti seisukoht, et ma ei ole seda ameti sees kolleegidega läbi arutanud. Ei ole paha mõte võib-olla, sest tegelikult siin ju ka eelnevalt Eleringi juht rääkis, kui tähtis see on, et me tõepoolest ise ka tarbijatena suudaksime oma tarbimist juhtida. Nüüd me võime kõik mõelda, et mis see minu tarbimine või minu elektrikasutus ei mõjuta mitte midagi, aga kui me kõik niiviisi mõtleme, siis üksinda ei mõjuta, aga kõik koos mõjutab. Ei ole paha mõte, aga kõik sellised meetmed peaksid olema, ma arvan, ikkagi väga põhjalikult läbi mõeldud ja kaalutud, et neil oleks täpselt selline mõju, nagu me soovime. Et ma jätaks võib-olla selle küsimuse praegu ikkagi lahti. Ma isiklikult arvan, et see ei ole halb mõte. Aitäh! Ja aitäh teile ka esitluse eest. Ja meil on ka nüüd kolmas esineja, kelleks on siis Majandus- ja Kommunikatsiooniministeeriumi asekantsler Timo Tatar, kes räägib siis veel kord strateegilise reservi loomise sammudest, aga siis ministeeriumi vaatest. Palun. Ja, tere päevast. Mul on hea meel siin olla kolmanda ettekandjana. Üsna palju on juba öeldud. Aga vast täna on veidi rohkem juttu olnud strateegilisest reservist kui varem ja ma usun, et võib-olla oleks hea siin täna üle rääkida, et mis asi see strateegiline reserv täpsemalt on ja kus me Eestis siis sellise strateegilise reservi ettevalmistamisega oleme. Et kõigepealt võib-olla selline kirju pilt, kus ma ei eeldagi, et vaatajad nüüd näpuga järg hakkavad ajama, et selle pildi eesmärk on näidata, et tegelikult selliseid erinevaid võimsusmehhanisme on Euroopas ajalooliselt kasutusele võetud üsna palju. Näiteks Soomes ja Rootsis on selline sarnane strateegiline reserv juba varasemalt loodud ja Euroopas erinevaid siis selliseid võimsusmehhanisme on käivitatud päris mitmeid ja pilt tegelikult üle Euroopa on kirju. Et Eestis nüüd tõesti ei ole strateegilist reservi või muid võimsusmehhanisme rajatud või siis käivitatud. Põhjus selleks on ka tegelikult ju lihtne, et me tuleme olukorrast, kus Eestis ei ole kunagi siis juhitavaid võimsusi puudu olnud. Eesti oli väga pikalt elektrit eksportiv riik ja seda just tänu juhitavatele võimsustele. Et see on see põhjus, miks Eestis ei ole see teema niivõrd aktuaalne varasemalt olnud. Ja mis see strateegiline reserv on? Tegemist on siis väiksema turumoonutusega võimsusmehhanismi tüübiga. Nagu näha, neid erinevaid võimsusmehhanisme on Euroopas üsna mitmeid. Ja analüüsid näitavad, et tõesti strateegiline reserv on selline mehhanism, kus siis eelnevalt kokku lepitud tingimustel käivitatakse siis tootmisvõimsus või siis tarbimise allakoormamine turu väliselt. Ta ei sega siis igapäevast sellist turu toimimist, päevete turu ja päevasisese turu toimimist. Küll aga tagab selle, et tõesti, kui neid võimsusi on turul puudu, siis see jaam on olemas ja käivitub. See jaam käivitatakse siis süsteemihalduri korraldusel ja üksnes tõesti juhul, kui päev ette turul siis tarbimine ja nõudlus ei kohtu. Ja selline strateegiline reserv peab vastama Euroopa Liidu regulatsioonile, et siin võib-olla ongi hea meenutada seda esimest slaidi, kus me nägime seda kirjut pilti, et Euroopas on väga palju erinevaid lahendusi ja nüüd paar aastat tagasi Euroopa Komisjon puhta energiapaketi raames võttis kätte ja reguleeris seda valdkonda veidi ära, et siin pilt oleks veidi selgem ja seadis ka siis võimsusmehhanismidele konkreetsemad nõuded, et turg ühtlustuks ja moonutus oleks väiksem. Ja see strateegiline reserv loomulikult peab olema ajaliselt piiratud, täpselt nii kaua kui vaja, selleks, et ta ei segaks siis turupõhiseid investeeringuid. Ja mis tähendab, et moonutus peab olema siis alati minimaalne. Ja loomulikult sinna reservi tuleb arvata siis täpselt nii palju või nii vähe võimsust, kui on vaja siis selle konkreetselt defineeritud varustuskindluse probleemi lahendamiseks. Need võimsuse pakkujad
tuleb leida läbipaistvalt, läbi konkursi, mitte diskrimineerivalt. See on nüüd see koht, kus ka Konkurentsiamet saab siis veenduda, et see strateegilise reservi siis moodustamine oleks läbipaistev ja konkurentsile avatud. Strateegilisse reservi saab arvata nii olemasolevaid elektrijaamasid kui ka siis täiesti uusi rajatavaid elektrijaamasid. Aga selline üldine praktika loomulikult on see, et sinna sellisesse reservi pigem lähevad siis sellised olemasolevad jaamad, kus kapitalikulud on tagasi teenitud või ütleme Eesti näitel võib-olla tõesti see Narva elektrijaamad ja mõned plokid on selline tüüpiline näide, mis sellisesse reservi võiks arvata. Veel üks oluline kriteerium, et sugugi kõik elektrijaamad ei kvalifitseeru siis strateegilisse reservi. Ka siin puhta energiapaketi raames Euroopa Liidus lepiti kokku siis tingimused, millele jaamad peavad vastama. Need on konkreetsed CO2 heite normid ja seal on tegelikult kaks erinevat viisi, kuidas seda CO2 heidet vaadatakse. Üks on siis selline tüüpiline eriheide grammi kilovatt-tunni kohta ja teine on siis tegelikult selline summaarne aastas emiteeritav CO2 kogus siis jaama installeeritud võimsuse kohta. Ja kuna selline strateegiline reserv või ka ükskõik milline teine võimsusmehhanism tegelikult on ikkagi olemuselt riigi abi, riik sekkub, siis selleks, et riik saaks hakata sellist mehhanismi rakendama, on vaja taodelda ka riigiabi luba. Ja tegelikult me oleme üsna pikalt, juba paar aastat tegelikult seda mehhanismi ette valmistanud, et olla valmis selleks momendiks, kui seda strateegilist reservi peab käivitama. Esimesed sammud me astusime siis koostöös Eleringi ja Konkurentsiametiga juba paar aastat tagasi. Kui me märtsis 2020 siis viisime läbi varustuskindluse normi analüüsi, mis on oluline element siis selleks, et olla valmis siis igal ajahetkel testima süsteemi varustuskindlust selle normi vastu. Samamoodi 2020. aastal viidi juba läbi Eestile sobiva võimsusmehhanismi uuring, et välja selgitada siis, milline neist võimalikest mehhanismi tüüpidest on Eestile kõige sobivam. Ja sealt tuli siis selgelt välja, et see lahendus on strateegiline reserv. Nüüd möödunud aasta maikuus Vabariigi Valitsus kinnitas Eesti siis varustuskindluse normi ja pärast seda on tegelikult siis ministeerium töötanud välja vajalikke elektrituruseaduse muudatusi, et need on meil tegelikult täna majas olemas ja oleme valmis nendega edasi liikuma siis, kui see moment tekib. Ja me oleme täna selles kohas, kus tundub, et see moment hakkab tekkima. Natukene tegevuskavast ka, nagu öeldud, meil on see valmisolek loodud, et vajadusel siis elektrituruseaduse vastavate muudatustega edasi liikuda. Me seni oleme ettevalmistustööd teinud ja kuna seni ei ole siis Eleringi varustuskindluse aruanded ette nähtavalt varustuskindluse probleemi tuvastanud, oleme me regulatsiooniga olnud valmisolekus, ootel. Nüüd on see moment käes, kus me saame siis strateegilise reservi regulatsiooniga edasi liikuda. Nagu Konkurentsiameti juht ütles, järgmine samm vastavalt siis sellisele tegevuskavale on see, et kõigepealt Konkurentsiamet nüüd võtab aega, et analüüsida, kas veel on elektriturul mingisuguseid regulatiivseid piiranguid, mis on tagasi hoidnud siis uute juhitavate võimsuste turule tuleku. Kui sealt selgub, et selliseid lihtsalt lahendatavaid piiranguid ei ole, siis järgmine samm tõepoolest ongi see, et me teavitame siis Majandusministeeriumi poolt Euroopa Komisjoni ja ka Acerit võimsusmehhanismi kasutamise vajadusest ja asume taotlema vastavalt riigiabi luba. Paralleelselt liigume siis edasi juba vajaliku elektrituruseaduse muudatuse ka ja viime selle siis kooskõlastusringile, nagu öeldud, see regulatsioon iseenesest on juba täna välja töötatud. Indikatiivne ajagraafik on see, et me soovime läbirääkimised Euroopa Komisjoniga ära pidada selle aasta sees. Loodame aasta lõpuks jõuda sinna, et meil on olemas riigiabi luba, mis võimaldab seda regulatsiooni rakendada ja loodame ka siis järgmise aasta lõpuks olla kohas, kus me saame elektrituruseaduse täiendused Riigikogus vastu võtta, et olla valmis siis 2024.–2025. aastal läbi viima vajaliku strateegilise reservi hanke.
et siis aastal 2027 oleks meil strateegiline reserv loodud. Aitäh, olen valmis vastama küsimustele. Jah, ja mõned küsimused on tõepoolest tulnud. Näiteks selline, mitu tundi läheb aega, et strateegilise reservi saaks võrku suunata, juhul kui peaks juhtuma kriitiline olukord? Strateegiline reserv tuleks käivitada sellel momendil, kui tõesti nüüd, nagu Taavi ütles, et kell 2 turg sulgub, järgmiseks päevaks on teada, et võimsusi on puudu, siis see on see moment, kus siis klassikaliselt peaks antama siis korraldus strateegilisele reservile tulla turule ja siis see puudujääk katta. Nii et on tegelikult klassikaliselt toimetab ta siis nii-öelda päev ette teate peale. Kas strateegilisse reservi arvamiseks on mõtet Eestisse ehitada uus põlevkivi elektrijaam, nagu on seda soovitanud minister Järvan? Klassikaliselt ma nüüd ei tea, et kuskil maailmas oleks strateegilise reservi jaoks rajatud mõnda sellist suurt tahkelkütusel töötavat fossiilset elektrijaama. Klassikaliselt tõesti strateegilises reservis hoitakse siis selliseid olemasolevaid juhitavaid jaamasid, mis turupõhiselt ei teeni aastas piisavat raha, mis siis põhjendaks omanikule selle jaama siis tööl olekut. Ja siis tõesti see strateegiline reserv annab siis selle võimaluse neid jaamasid, mis muidu turul ei oleks, siis hoida valmis olekus. Nii et jah, strateegiline reserv ei ole nüüd päris see, mille vastu rajatakse uusi fossiilseid elektrijaamasid. Aga päeva lõpuks on see loomulikult siis konkursi välja selgitada, et ei saa välistada, et konkursile tuleb siis strateegilise reservi konkursile tuleb siis konkureerima olemasolevate jaamade kõrval mõni uus elektrijaam, mis siis peab vastama tõesti nendele heite normidele, mis siin on välja toodud. Aitäh, Timo Tatar. Ja sellega on meie 3 kõnelejat tänaseks lõpetanud. Seda veebikonverentsi me ka salvestasime. Salvestuse paneme esimesel võimalusel veebilehele üles. Ja samamoodi on nüüd üleval ka varustuskindluse aruanne täielikult siis meie veebilehel, kui võtta vasakult menüüst varustuskindlus ja sealt varustuskindluse aruanded ja 2022. aasta oma on nüüdseks ka üleval. Aitäh vaatamast ja ilusat päeva!